Mene timadziwa bwino akeni msonda kuno kwathu Malawi pankhaniza ndale timadziwa kuti mkuluyu kawirikawiri ali ndi khalidwe lomakonda kusintha zipani makamaka boma likasintha. Adali ku DPP kenaka naona posidwa apa anali ku MCP. Nthawi ina yake adakhalaponso ndi Mai Joyce Banda pamene Mai Joyce Banda adali mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye mwina ina nkumafunsa kuti akeni msonda amene zateremo sinde kuti tikuonaninso timubwera ku DPP ndiye wakunena kuti ayi MCP yaluza ndipo ndizoona kuti mwaona anthu ena ake akuthawa koma iwowa sakhala nawo nkulimenero iwowo akuti akakamira chipani cha MCP akakamirabe achakwera mpaka na 2030. Tete limodzi tiyamvetsera akeni msonda ndipo akamaliza mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. atsogo pirirani atsogo mwadzuka atsogo munivesese kwambiri. Ine have no further comments pa zimene mwafunsazo zokhuzana ndi September 16 general election. Pajatu ineyo I'm always ahead of others and anthu samandivesa amazazindikira zimene ndimayankhula years kuti ansonda manena zoona. Unfortunately imakhala kuti the damage has already been done and it is beyond control. Zimene mundifunsazi ninapanga kale ne express my democratic opinion kuti pali zina zolakwika zimene zachitika ndipo nawu za mtundu wa Malawi. Atsogo panopo mtsogoleri wathu wa dziko, mtsogoleri wathu wa chipani bambo wanga mu uzimu His Excellency Dr. Lazarus Makatsha Chakwera ndi chipani changa cha Malawi Congress Party chavomereza kuti zisankho talephera ndipo ameki anena kuti wawina ndi APM amene alumbiritsidwe pa masiku 7 akubwera. Ndene ndiperekepo ndemanga ndiziticha kumene kunde kukhala kupusa, kukhala uchisiru, kukhala kumbwambwana kwa ineyo kundizipitirira kumanena be comment za September 16 general election zinthandiza cha zindipindulira chana atsogo. Zizikhala tungati kuti nene ndi personal grudge against APM ndi DPP. Ayi imene chana nthaya campaign ndipo aliyense amamenya ndipo amachemerera timu yache kuti pambane, kaya maponda kaya mamenya nzake pamphuno kaya maluma kaya anachola mwendo nzache. It was part of the game, it was part of the winning strategy. Pano game yata, campaign yata, chisankho chata, utalandire chikho waziwika ameka alengeza kuti awina ndi APM ndi DPP. Ndiye ndizikhalabe busy kusekula kukamwa kwanga kuti ndikufuna chani. Atsogo afuse na ameki mafuso mwandifusawo mafusa ndale na maganizo angu. Pano ineyo ndikumapita kuphirira bunda maulo onse ubwera ku mazuro cholinga ndikumakapempha Ambuye kuti Ambuye chonde ndikhazikiseni mtima ndideke pamene ndikulira amatulira sangwira ukamwa koma ine ndekha ndikhazikiseni mtima Ambuye ndisangobwebwera chilichonse. Boma lirapiti DPP ndi amene akulamulira alamulira ndiwo ndene ndizingoyankhulabe za ndale za chisankho ndi chimwaka. Pano ndikupemphera kuti Ambuye chonde izi zindathana nazo. I've forwarded my file, I've forwarded my thoughts on chisankho. Life is moving on. Atsoko pilani ine ndigamba pandale ineyo ndi political foot soldier ndine survivor atsoko. Muna mugazo kuti mene MCP yachoka mboma ndiye ndivutika. I've survived before zipani zolamulira zitachoka mboma ndipo ine sinima mthawa president wolamulira chipani chake chikathawa mboma chikalephera zisankho. Mwina simukuziwa namtumikira Joyce Banda ineyo zaka ziwiri ataluza chisankho ndipo yatathawa mdziko muno kuopa. Ine sinathawe nali momo ena namusiya kukalowa zipani zolamula. Ine nali momuno kutumikira Joyce Banda. I was a lone soldier standing using my own personal funds, magalimoto anga, ma resources anga. Ena APP atanthawira. Mwina simukuziwa Joyce Banda anapereka magalimoto ambiri, anapereka zinchito, anapereka inde ngakhale ma business kwa anthu ambiri ali mboma, abale anzake ali mboma. Koma she gave me nothing, not even business. Sana ndipaso nduna, not even a board member. Sana lembe nchito ngakhale ananga koma nantumikira. Sina musiye atachoka mboma ye JBO atathawa dziko lokakhala kunja. Ine nalipobe ndipo ndimakamba abeza bwino za PPP. Nakhala ine mu DPP for 4 years. APM ataluza chisankho. Ena atamuthawa APM yo kukalowa zipani zina. Ine nakhalabe APM nkumantuma kuti insonda nthandize sifuna kuzaye maso. Ni manena kuti APM sayima chifukwa mantuma ndiye kona chipani chosama ndichosa. Anazandichosa chifukwa nakapanga attend meeting ya NGC ya DPP adayitanisa secretary general Gilizeda Jeffrey
ndi chimene ndichosereni koma nditakhalamo zaka 4 pano chakwera ndi Mumba ndi MCP yaluza boma. Dikirani muone momwe ena atathawire. Ena amsiya Chakwera, amsiya Mumba aituluka MCP. Ine ndili momwe Atsogo. Ine sindimsiya Chakwera ndi Mkakamira. Mumba sindimsiya ndi Mkakamira mpaka na 2030. Wow, that's me Atsogo, Honorable Uncle Kemso. Ine Atsogo sindimatengeka ndi mutu wa mapesi. Sindimasatira chigulu cha anthu unless chigulucho chikusatira Mbuye Yesu mwana wa Mulungu wamoyo. Atsogo, give me a break please, let my healing process go on. Talephera inde koma mukamanditokosa muyalusa anthu ena osalakwa chifukwa ndizikuuza zibongo zimene anthu akhala undipanga koma ine osachoka mchipani ndikumasapotabe zikomo ndibe ndemanga soko mafunso pitisani kwina. Happy Sabbath and Philadelphia mawa ndi Sabbath.